mamak bisuak ati tadi, tu buliah karajo lai. Karajo lai, kamanakan, ah. Karajo lai. Ah, manarimo laporan duit sinan lai. Iyo, iyo, iyo. Nah, marasai taruih dek kamanakan tu lai. Yo, maambiak apo nyo, maambiak patai nyo, bakabek maruik di bawah. Kasihan tak isi ambiak. Turun lah dek mak nyo tu. Yo, ndak mangecek. Akhia mak sarambai berang-berang. Ibo awak jan batunyo kan, ah, tu baru dapek ansua kan, baru dapek nyo. Ah, tapi nyo karajo lai. Karajo dek akal aja. Yo. Ado ko sajarah baburung. Ko anjiang balamurai ko lah pandai mangecek, ah. Ba pandai nyo mangecek. Ah, nyo nan anjiang balamurai ko nyo bajalan. Jadi, basobok lah dinyo piriang Mak Sarambai di balakang, di sumua, ndak babasuah-basuah dah. Nyo, mano ka mambasuah piriang? Batolong lah dek anjiang ko manjilek. Hanyo lakak kuduak dek Mak Sarambai. Atu batua, Allah, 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 mangkiang, Allah, Allah, nyo, apa, lalok kampuang batuang. Ah, lalu lah ciliang. Ah, ko caritonyo. Jiang. Jiang. Oh, Jiang. Jiang. Ndak kawan kecek nan Jiang, kau lah berang ka den. Aku ciliang, aku, Jiang, batua. Iyo, jan berang-berang lah, kawan. Ah, jadi, Jiang, den tadi nyo siran di Mak Sarambai induak samang. Manga tu, cek nyo. Den, apo tadi nyo, kan lah kanyo campakan juo, dadak-dadak lado di piriang nyo kali tu, yo den jilek, cek nyo kan. Ah, tu lah, cek ciliang ka. Ade lalu malah nampak sanan saketeknyo, ade ang den tamujua nan latak babuek ang kandang rancak nyo. Bagiah kala rancak gai, nak yo talua, yo karambia gai, bagiah ubek-ubek ang, bagiah makan ang, bajago. Den ndak mangaduah, ndak barang, nampak sanan salayang, ndak barik, ndak nyo ciliang tu ciliang, bakajai den samo-samo, ceknyo. Den ndak mangaduah, ndak bakajai den jo anak bini den gai, kangkang-kangkang anak bini den lari. Lah padiah, kecek nan tangkok batambah jadi angkek lain. Ah, sato ndak ngaja ado, ndak panjilek tu, nangkok tu, tu, nah, kecek nyo kan. Jadi kecek ciliang ndak panjilek tu, mah tu, kata itu nasib, ah, pokoknyo lakak ni, nang sanan den ndak panjilek, tak iko je nasib den nyo. Tapi rancak nyo den panjilek je iduik. Ah, apo lagi panjilek nak salasai iduik ang dan jiang, cek ciliang tu. Ah, nah itu, ah, itu kecek anjiang tadi. Jadi iduik nan jan panjilek, ndak anak kecek ciliang, ndak kanjiang. Ah, carito sampai di tu lalu nah. Dek panjilek dang ko nyo lakak di duduak samang tadi nan ceknyo. Iyo, ko lah gaek manjilek je lai keceknyo, ndak panah sikok lai. Ande yo, ado nan baantaro balam murai, balam murai tu nan lakak. Sampai tu lalu nah. Itu dah, Mang, kah? Ah. Iyo lai. Sambia-sambia manunggu kajaran, kan iyo alau rabi, alau rabat, golek-golek di ateh niru, bagigi lai, bagaraman tidak, jo apo dikulek galu-galu. Asik. Mantap. Kok dapek kito mandaki guguak, ka duduak kito pai ka baruah. Kok dapek mamakan, makan karupuak, tantu labiah ngonyo jo kagonyo lai. Awak ndak bagigi tu, bitu salah. Iyo, iyo, ibu lah kedua. Apo karajo kaniang kiliran taji di mano? Nan bujang iko tak ka paniang, sagagah iko tak babini, ai. Oh, dari Parak Gadang ka Munggu Tanah, taruih ka bawah Pakan Silayo, kok siang lai bisa dibawo lengah, kaminakan lai malam jo siapo ka baiyo, cuy iko bana bujang marando, ai. Nah. Awak yo nunggu bini tu, pandai lo kali awak. Magalak je lu. Antah di mano malangnyo talatak di Tuan lai, tinggi ko bana pandakian urang nan balun bakaja juo. Di mano ko malang talatak, alun juo babini, bujang sagagah tak laku juo. Cuy ko bana mula kini. Banyak-banyak ni, nangih. Dah. Indak lamo lai anak sikola baraja, baraja kito ko tantu di ateh surat. Ondai karano kito ko ndak bakaja, ancak jo rintang jo barabab lah bagian. Papak dek lupak di tangah kumbang, di balakangnyo bacak rinai, ko lai dapek bananyo rancak jo garang, jo apo makannyo ka dikureang lai, kok mak sarambai beko mintak carai, tapaso pulang ka rumah lo onde. Kan.